Sini lo. Copet. Udah lagi, Bang. Eh, gua. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead. Kalau udah masuk daerah gua, ini punya gua. Itu dompet gua, dia nyopet dompet gua. Gak ada, dia udah punya gua pokoknya. Lu mau dapet? Apaan sih? Lu mau dapet lu? Oh, jadi lu mainnya keroyokan? Ayo sini, tadi gua belum siap. Ya ilah, belagu banget sendiri, kebuka lu. Bangga. Tidak salah. Buka, buka. Udah. Maju lu. Sini lu. Jadi lu, sini dikata gua takut kali sama lu, mentang-mentang lu tinggi. Pinggir, gua belum keluar. Ayo sekarang gue serius. Ya ilah. Dulu juga. Ngapain? Ah, saya segala. Awas lu nanti, gua balik lagi, berani main keroyokan lu semua lu. Gua tungguin. Awas aja lu. Lu bawa pasukan lu biar banyak dah. Awas. Kalau gue lagi ribut, lu jangan lu bantuin urusan gua belum beres. Ya ilah bang, kan belum aktivitas ini tangan, ya ilah. Aktivitas apaan sih lu? Belum gerak tangannya makanya pengen ikutan. Aktivitas apaan? Begal. Bagel. Buka, buka, bagel. Ayo, sekarang kita kemana aja? Hah? Mana kita? Ngopi. Bagus juga lu. Bagus lah. Keras. Ada passwordnya ya? Ada. Sama keras. Gimana sih ya lu ya? Gimana sih? Halo. Dompet. Rokok di Wow, banyak itu. Banyak, Lagi banyak. kita ngopi lagu banyak. Ngopi, ngopi, Ya, mantap banget ya. Ya. Boleh, boleh. Iya. Enggak. Tong, yang kemarin datang lagi, Tong. Oh iya. Aduh, kejepit kayak gua, aduh, maaf, balok anjir. Ini orang-orangnya. Iya, dia yang gebukin gua kemarin. Royokin lagi gua. Tahu, ngomong banget tuh. Dimakan gorengan juga. Gua banyak ngopi. temen lu lagi. Berani-beranian lu nyepet bocah gua. Punya nyawa berapa lu? Setahu gas. Berani-beranian dia, gua sendiri copet. Nyampe sini gebukin lagi gua. Set, set. Dulu, bentar dulu, ngunyah dulu ya. Ya ribut lah. Makan dulu lagi lu. Ya. Jawab. Maju. Dan lu siapa yang nyopet? Lu. Oh iya. Tenang, Nggak jadi dulu, Pak. Hah? Jadi ya. Gak jadi apaan sih dompet udah kita makan beli kopi. Soalnya bertiga, Pak. Ya lu berdua, no, bentar. Iya. Gua kan bos. Cuma main doang masa gak maju. Iya. Nah, gua belakangan, statis. Maju, Gre. Yaudah. Nah, si orangnya dah. Lu jangan begini, itu gua dipukulin sama tuh gua tiga orang. Iya, Tungguin gua. Kagak ngeliat tadi soal bawah. Ah. Bang, juga bang. Lu sih di samping gua. Gua di belakang udah. Begitu sih, Bang. Ntar saya suruh maju. Dia lawan gua. Dia ada urusan sama gua. Dia yang nyopet gua. Ikut gua sini. Nggak usah. Udah, kita mau jadiin bubur dia nih. Kenapa nih ini bubur bayi? Yang rada heran dikit mah. Yang lunak banget. Buset, mau jadiin gua bubur. Lu berdua gua jadiin apa ya? Soto Madura mau lu? And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I